Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bu videoda sizlerle birlikte arkadaşlar, bildiğiniz gibi spor delisiyim ve benden iyi yapan olmaz sporu ve bugün sizlerle challenge yapıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız video like atmayı ve kanalıma şu alttan abone olmayı unutmayın gençler. Ve arkadaşlar crossbar challenge yapacağız biraz gençler, şu kameramanla. Evet, şu an yüzünü görmüyorsunuz ancak birazdan göreceksiniz. Evet arkadaşlar, beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Geçelim videoya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk önce şunu yapacağız. Evet, şunu yapacağız sona kadar ve sonra arkadaşlar evet gençler, sonra da şunu yapacağız. Şundan sonra da ne yapacağım göstereyim şimdi. Evet gençler, son olarak da şunu yapacağız. Şuradan çıkacağız. Şurada crossbar yapacağım 2 tane, sonra oraya gideceğiz. Oradan da tam şurada tam 10 tane crossbar yapmaya çalışacağım gençler. Evet, geçelim videoya. Evet arkadaşlar, evet ilk önce kameramanın yapmasını istedim. Evet, şimdi start. Hop, ne oldu? Boy yetişmiyor. Aha, boy yetişmiyor. Tamam şimdi. Evet arkadaşlar, kameraman boy yetişmiyor. Şurası da daha uzun, gördüğünüz gibi kameramanımızın boy yetişmeyecek. Tamam. Bir daha zıplasana. Hop. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kameramanın boy yetişmedi. Evet, şimdi ben zıplayacağım ve ben yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi kameraman. Evet, şimdi şunu yapacağız. Şunun ismini bilmiyorum ama yapılmasını biliyorum. Şimdi çocuk olduğu için ona 10 tane diyorum. Kendim 5 tane yapacağım, tamam mı? 10 tane yapacak o. şaka. 2 tane yapsın hakikaten çocuk ya. Tamam, 2 tane yap. Evet. Şimdi hop. Tamam. Olmadı, tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kameraman birazcık yaptı ya. Tamam, şimdi ben yapacağım. Evet, bildiğiniz gibi. Evet arkadaşlar, ben proyum. Evet, ben havada soğuk, şurada yağmurdan ötü ıslak arkadaşlar. Bakın, ıslak ama yapıyoruz. Evet. Şimdi 5 tane yapmaya çalışacağım. Evet, büyük bir borcum. Hiç zorlanmıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi tam 5 tane yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dilerseniz geçelim en sonuncuya. Son olarak şu kameramanı görüyorsunuz. Şirin bir çocuk. Evet. Benim ya. Nasıl da bakıyor. Evet arkadaşlar, şimdi şu sonuncuyu yapacağız. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi arkadaşlar, start deyince başla. Start. Evet, şimdi şuraya çıkacak. Tamam şuraya çıktı. Aha, şuraya yaptı. Evet. Kameramandan iyi çekiyorum ya. Vallahi diyorum. Aha, bir defa çekin. Çocuk olduğu için bir defa çekin diyorum. Hop. Aha. Hop. Aha, yine boy yetişmedi çocuğun. Yine boy gördüğünüz gibi yetişmedi ama burası çok uzun. Her neyse arkadaşlar. Tamam, yine ben yapayım. Çocuğun boyu çok kısa.
evet. Hata bende değil. Evet, hava hakikaten. Hava çok soğuk ve de yağmur yağdığı için şunlar ıslak arkadaşlar. Evet, ben hiçbir şey yapamam. Evet, gördüğünüz gibi şu kasları kaslar oldu. Evet arkadaşlar, ellerime de bir bakın, kıpkırmızı olmuş gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, burada da bu challenge'ı ben kazandım ya. Tamam, ben kazandım challenge'ı. Benim videom, ben kazandım, anladın mı kameraman? Evet arkadaşlar, her neyse, böyle videoların daha çekilmesini istiyorsanız video like atıp kanalıma alttan abone olmayı unutmayın ve beni de Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, ve kendinize iyi bakın, hoşçakalın.